អ្នកខ្លះនឹងមានទម្លាប់ជួយចិត្តតាមដានដឹងរឿងគេជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនដីប្រពន្ធសង្សារមុខរបរអញ្ចេះចោះបើត្រូវនិយាយហ្នឹងគឺថាព្រោះអូបែកអូហូស្ទឹងទៅជួនកាលរឿងខ្លះដឹងជាងសម័យខ្លួនគេម្ចាស់រឿងនឹងទៅទៀតក៏មានដែរកាត់ស្មានខ្លះបន្ថែមបន្ថយខ្លះនិយាយនឹងដូចថាខ្លួនឯងនឹងដឹងសពដឹងគ្រប់ទៅបើវាជាការរៀនសូត្រយកបទពិសោធន៍ដើម្បីអភិវឌ្ឍខ្លួនយើងអានឹងជារឿងល្អឯងគាត់ផឹងប្រែងមិនតស៊ូមិនបានគាត់បានជោគជ័យអញ្ចឹងអីចឹងតែនឹងជារឿងល្អប៉ុន្តែគាត់និយាយគ្រាន់តែដើម្បីនិយាយវាអត់មានបានប្រយោជន៍ដល់យើងអ្នកនិយាយហើយអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងក៏វាអត់បានប្រយោជន៍ទៀតពេលខ្លះទៅវាជ្រុលជ្រួសទៅជារឿងបលឹះទៅជារឿងប្រកាច់ប្រខូចបន្ថែមបន្ថយអីចឹងវាជារឿងបាបទៅវិញព្រោះមាត់នេះវាជាប្រភពនៃបុណ្យក៏បានបុណ្យច្រើនព្រះអង្គប្រើពាក្យសម្ដីជួយដោះទុក្ខមនុស្សបានច្រើនណាស់ហើយក៏ជាប្រភពនៃបាបដែរពីព្រោះនិយាយដើម្បីប្រកាច់ខូចឬក៏ធ្វើឲ្យគេឆ្លោះគ្នាឬក៏និយាយអត់ប្រយោជន៍នៅក្នុងធម៌លោកហៅថាសម្ភពលាបៈហ្នឹងអញ្ចឹងបានព្រះអង្គមិនសរសើរអ្នកដែលនិយាយច្រើនឲ្យអត់បានការទេព្រះអង្គសរសើរសម្បីអ្នកនឹងនិយាយតិចក៏ដោយប៉ុន្តែបានជាប្រយោជន៍ដល់អ្នកស្ដាប់ឲ្យបានចម្រើនដោយមុខរបរដោយកុសលធម៌អញ្ចឹងតែហើយអ្នកដែលជួយចិត្តនិយាយនឹងវាបង្កើនឧបនិស្ស័យមួយគឺថាចង់តែនិយាយហើយចង់តែដឹងចង់តែសួរជីករឹសជីកគល់ដល់ណាហើយអ្នកនឹងមិនហើយស្លងវងលួងទៅនិស្ស័យត្រូវគ្នានឹងជុំគ្នានិយាយរឿងគេនឹងផ្អែមាត់ហើយបាបតែអានឹងវាមិនបានជាបុណ្យជាកុសលអីហើយយើងខាតពេលខាតវេលាអត់សូវបានមើលមកខ្លួនឯងថាយើងត្រូវកែតម្រូវអីខ្លះយើងត្រូវអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងអីខ្លះហេបើក្នុងនាមថាជាគ្រូជាម្ដាយជាឪពុកអានឹងយើងត្រូវមើលកូនខុសត្រូវស្ដីថាអញ្ចឹងអានឹងជាតួនាទីប៉ុន្តែក្នុងន័យនេះក៏មិនមែននិយាយដើម្បីគ្រាន់តែដើម្បីនិយាយទេគឺដើម្បីឲ្យបានមនុស្សនឹងល្អឡើងវិញអានឹងជារឿងការណែនាំជាធម្មទេសនានឹងបានបន់ដល់អ្នកនិយាយវិញក្នុងចេតនាជួយគេបានល្អប៉ុន្តែបើគ្រាន់តែនិយាយដើម្បីឲ្យតែនិយាយទេអានឹងវាអត់ប្រយោជន៍ហើយបានបាបដល់អ្នកនិយាយនឹងវិញទៀតអ្នកខ្លះនិយាយអីក៏ដឹងដែរដឹងឲ្យទៅពីគ្រប់រឿងឲ្យតែមានប្រធានបទលើកមកនឹងមិនចេះស្ងាត់ទេលើកពីនេះមកនិយាយខុសខ្លះត្រូវខ្លះនិយាយឲ្យតែបានឮមាត់ក៏មាននិយាយឲ្យតែគេកោតទៅក៏សឹងមានអានឹងគេជាមនុស្សខ្វះការអត់ធន់ក្នុងការនិយាយការគ្រប់គ្រងចិត្តខ្លួនឯងវាពុះកជ្រោលចង់តែបរហាចង់តែនិយាយចង់តែឲ្យគេដឹងថាខ្លួនឯងនឹងចេះហើយដល់ពេលអ្នកចេះមែនតើនោះពេលខ្លះគេអង្គុយសើចទៅវិញប្រៀបធៀបមនុស្សប្រភេទនឹងមនុស្សបោតអត់ទឹកវារងអរាំងបានតាសំឡេងបើអ្នកដែលគេចេះមែនតែនបោតមានទឹកមិនសូវលឺទេប៉ុន្តែធ្ងន់និយាយមួយម៉ាត់មួយម៉ាត់មកបានការអញ្ចឹងពេលខ្លះយើងរៀនរក្សាមាត់ខ្លះកុំឲ្យយើងចេះគ្រប់រឿងគ្មានចន្លោះ
bên nước nông thôn lúc hai sắp bị nhú mà này thật đăng cục xâm đại từ lưu bệ xa mà xâm phút bên này dường dịp bật thời chôn này nè khá năng cứ tha dây đôi liệt tu phong phăng mông măng tới miền kịch đó viên kê dây đó màu hơi đạp kê khá phong ấy à thế hãy đó bê dù dù tới khai thì chìm xâm đầy sở vì sở ngay cả rõ còn là khơi mà đúng nâng rồi chìm mình xây dịp bán sạch cãi thế đôi liệt tu phong phăng phong phăng chẳng bọn xâm đại nơi khôn ông bởi kia thao thò mập bọt nâng dây chứ ra ơn bọn ọt bàn cá chanh dây mà mặt bì mặt bọn tay về miền bây giờ chẳng dừng sốc chất riêng rẽ xa tầm lây này bịa xâm đại bà dưỡng bọn dây tới đào bọn bây giờ mưa bê vừa lìa rồi bịa xâm đầy ná ở bàn xóm rúm hay dường chế sạch đập cũng nịch chụp bò nè đợt tây chế riêng sâu chế cái lại khá dường mình đăng nấn cùng thật khẩu cùng prăng thuộc đăng với thuộc nguồn khá tới đầm bấy bàn thật tua chùm này đăng bì nè đợt tây dường giấy bàn ta thật cái câu cái cài rương đại dương chạy hào vậy phần bây dương đạp thế dương bàn từ tua chấm này đăng tham mây ai ai miền chấm này đăng tham mây đại dương mình toàn chạy chẳng dương riêng ra xa một dương này bàn lò khá nóng miên tùm lọp chú chất tạm đàn đăng rương kê chỉ vượt to luôn đây bụt bôn song xa mục bôn chênh cho bởi trơn giấy nó cứ thập vừa rua bày ô hô stân tơ chú cá rương khá đăng chênh xa mây luôn kê mà chả rương nâng tự tiết của miền này cắt màn khá và thèm và thôi khá vậy nó đôi thật luôn ai nó đăng sọc đăng cục tới bởi vì chỉ cá riêng sốt giờ bọt phía sau bây giờ phải vọt luôn chứ là nó chỉ rương lõi quật phẳng phèn mạch to su mạch màn quật màn chụp chạy chẳng ấy chẳng ta nó chỉ rương lõi và nó còn dễ còn là đang bình dễ vừa ăn miếng bàn bị giỏi đó dương nè giấy hay nè đạp nâng câu vừa ăn bàn bị giỏi thì bê khá tới vì chùa chùa tới chi hướng bật lơ tới chi hướng bật cách bật khôi bật thèm bật thòi ấy chẳng với chi hướng bạp tới mình rùa mọt đấy vì chi bụp hụp này bốn của bạn bốn chớn bỏ ăn bảo vị xâm đấy chùi đó tục mà nụ bàn chả ơn á hay có chi bụp hụp này bạp này bụp rùa vậy đầm bay cạnh khô rứ co thua kê chlu khné rứ co vậy ắt bây giờ nên không thua lục hai thằng sam pháp là bạ nằng chẳng bàn bằng mình sờ sờ nè đèn vậy chờ anh hai ắt bàn cà thì bằng sờ sờ xong bây nè nâng vậy tinh cả đói bên là bàn chia bây giờ đào nè sập ở bàn chầm ra ơn đào một lớp bò đào cổ so là thua chẳng tài hai nè để chú trận giấy nó việc bằng cao nộp bạn này sai mối cứ thay chọn ta giấy hỏi chọn ta đăng chọn ta xua chị rư chị cua đào na hai nè nâng mạch hỏi long vuông luông tơ này sai thở kia nâng chung kia giấy hưởng kê nâng ai mọt hỏi ba ta nâng về mình bán chìa bon chìa của sao ấy hay dương khát về khát vật lý ở sơ bán mưa màu khuôn anh thì dương thử cài tầm rơi ấy khá dương thử áp hữu vật khuôn anh ấy khá hề
bờ không niêm thay chỉ kru chỉ mà đại chỉ bốc ở nắng dương thử mưa côn khó thử đầy thà chẳng ngày nắng chỉ tu nè ti và nắng không này ní cô mẹn vậy đầm bay con ở đầm bay vậy về đầm bay ở ban mà nước nắng lọ là mình nắng chỉ đường cả này nuông chỉ thòm mà tết ná nắng ban bồn đào nè vậy mình nông chế tân na chui cái bàn là on và nó bậc hơn còn là dễ để bay ao tành dễ thế là nó vừa ăn bị giàu hay bàn bạc là nhẹ dễ.